aros tu allan i'r llys fan hyn bore yma, braidd yn frawychus, gweld y tîm cyfreithiol anferth gyda Green yn ei biwt yn cyrraedd. Bydden ni'n amen fawr iawn a fydde tîm o'r maint yna mewn achos o lofruddiaeth ydy'r gwir. Yr arian maen nhw'n medru gwario ar warchod I buddiannau nhw a gwthio buddiannau nhw ymlaen. Mae'n codi ofn arnoch chi. A wrth gwrs, does dim o'r arian na I gael I amddiffyn yn tir ni'n hunain a'n ffermydd ni yn y Ffrin Tywi. Fi ma heddi I gefnogi tirfeddianwyr gyfyrddin ac I fod yn un gyda'r 5 achos sydd wedi dod ger bron y llys heddi. Maen nhw wedi pigo'r bobl, maen nhw'n gwybod sydd ddim yn mynd I fynd trwy'r cases. Okay. So nhw wedi pigo'r neu, bydden ni'n mynd all away. A fyna, maen nhw wedi gofyn a nhw wedi gweud na. A mi o gofyn sian pan maen nhw pigo ar y 5, maen nhw wedi mynd i'ch llisa, achos mae rhan mwy o bobl I weid na ddyn nhw. Mae'n dangos bod nhw'n gwasgu'r rhain a falle sydd efo yn wanach a henach a ddim yn deall bethau I gyd, efe? Maen nhw'n mynd am bobl oedrannus, un sydd ddim yn arfer lle a protestio o'r fath hyn, sydd ofn cael geiddiad troseddol neu erbyn nhw. A mae hwnna'n hen fo'r giedd dan dyn nhw weithredu gan y sefydliad fel mae wedi bod ysbrydau maith. Big Brother yn bwlian ydy fe, ta. Ond eisiau ni gyd sticio I gilydd a dod yn yna tarno fach net dwi'n dod yma bore yma. Wel, mae'n brysur cael bod yma bore yma'n cefnogi pobl Dyffryn Tywi yn arbennig bore yma, ond mae ardal gyfan yn cael ei ffeithio gan y pelonau yma. A'r neges clir yw, mi ddyle cymunedau fod yn rhan o'r sgwrs gyhoeddus yna ynglŷn â dyfodol I cymunedau. Dyn ni ddim yn gallu caniatáu gwmnïau corfforaethol mawr I ddod mewn I anharddu'r ardal, I ddwyn yr elw o'r ardal a gadael briwsion ar ôl. Nid fel na dyle pethau weithio yng Nghymru, dyle Cymru fod ar hawl sylfaenol I reoli adnoddau ei hun. A dyna pam I ni yma yn brwydro dros yr hawl honno bore yma. Dyn ni yma yn cefnogi tirfeddianwyr Dyffryn Tywi ac unrhyw ardal arall yng Nghymru sy'n cael ei ffeithio gan gynlluniau Green Cymru a yn ei biwt. Oherwydd, mae'r tirfeddianwyr yn cael ei cymryd yn ganiataol I ni'r Cymru yn cael yn cymryd yn ganiataol o'r gwir bod y bobl yn gallu cerdded droson ni mewn ffordd. Mae yna bwllt I waelod o arian gyda nhw trwy fuddsodwyr yn Ewrop. A bydd yr holl arian sy'n cael ei gynhyrchu o'r ynni wrth gwrs yn gadael Cymru. A mae'r ffaith I bod nhw'n gwrthod trafod tanddaearu hyd yn oed, rhywbeth sydd ddim yn ei gosti neu mor ddim yn fwy na'r pylonau, hwyrach bod hwnna'n upseto pawb yn fwy na dim byd. Y ffaith maen nhw'n teimlo bod dim angen iddyn nhw I drafod gyda ni, bod yr hawl gyda nhw I wneud beth bynnag maen nhw eisiau. Feswn ni'n mynd nôl I Drwyrin, Clywedog, Ebynt, a o Drwch Blewyn, buon ni wedi golli Llangadeir. Ond, dethon nhw masoi, ac yn weld beth ddigwyddodd fan hyn nawr yn tyfe. Dwi'n credu bod ni gyd yn nerfus braidd. Oes pwrpas y agenda gwyrdd yw grymuso cymunedau lleol I berchnogi adnoddau, I polisïau ni, datblygu economaidd, rhoi grymus nhw. Nid gorfodi cynlluniau o'r top lawr ar bobl sy'n gwbl anaddas i'r cymunedau ac sy'n beryg I dyfodol yn cymunedau Cymraeg. Fel yn ni Sir Gar, ni'n cefnogol iawn o adnewyddadwy a datcarboneiddio'r trydan ni'n defnyddio. Ond mae'r ffordd mae Green yn neud nawr, maen nhw'n dod I cefen pobl lan yn bwyty yn ei adnewyddadwy, mae hwnna'n problem I ni. Mae rhaid I ni cael yr infrastructure, 100%, mae rhaid I fe fod, ond mae rhaid I disgwyl mewn I dod I fe dan ddaiar bod ddim pylons yn ei trwyddo Dyffryn Tywi. Mae hwnna'n amhosib I cael pylons trwyddo Dyffryn Tywi a lan
y rŵt taifi hefyd. So mae rhaid ni disgwyl mewn yn serious bod i dod i'r infrastructure yn dan ddeiar. I'm part of the Teifi Valley Against Pylons group. I'm totally for alternative energy, renewable energy, but the way these people are doing it is completely wrong. They're not listening to communities. There is an alternative way of transmitting the energy, which is power lines underground. The cable plough technology is very well developed now, and the lifetime cost isn't that much more than doing pylons. So they're not listening to communities, and the Senedd are actively encouraging these companies to put these so-called developments of national significance together and just basically do these tick-box consultations where they really are not listening to the community. I fod yn deg i Llywodraeth Cymru a Julie James, fe nath i weid byddeddi am gweld tanddaearu heblaw bod na ryw reswm benodol iddo fe pryd o digwydd. Fi'n credu'r geiriau nath i defnyddio oedd underground where feasible. Wel, beth yw feasible? Gan amla mae hwnna'n golygu arian yn diwe i weid y gwir. A felly, beth sy'n eisiau gwneud yw cael y loophole fychna, gad y where feasible, twle mas, tanddaearu unrhyw gwifrau newydd, unrhyw is-adeiladwaith newydd bod rheina i gyd yn cael eu tanddaearu. Mae nifer ohonon ni gan gynnwys fi ac Adam Price a Jane Dodds hefyd o'r Democratiaid Rhyddfrydol wedi bod yn gofyn cwestiynau ynglyn â tanddaearu'r cables yma. Mae yna grŵp annibynnol wedi cael ei sefydlu o arbenigwyr i'n disgwyl i adroddiad nhw fewn wythnosau. Felly ni wedi bod yn gofyn i Green Gen i bwyllo'r broses yma o ddwy'n pobl o flaen i gwell nes bod yr adroddiad yna'n cael ei gyhoeddi. Maen nhw wedi gwrthod wneud sydd yn dangos i fi bod nhw'n gwbl benderfynol o fwrw mlaen a'u cynlluniau gweitha protestiadau a gwrthwynebiad gan gymunedau ar hyd a lled Dyffryn Tywi. Felly mae rhaid nawr i ni fynd â'r cam yna ymlaen i sicrhau bod y Senedd cyfan yn cefnogi ni.